Hiche YouTube channel ana ve jing ho, nabon uva chunga kipa thu kahin phongin, Pathen jalin subscribe jong nahin bolpeh peh uvin, subscribe bol lou lai hon jong, abana jong kitilkhouna thua houlimna jat chom chom hin nei diu ahi. Tulai chu insung thudol a, dehset a nupa hinkho thudol a houlimna inei u ahi. Ibola nupa hinkho thudol a houlimna kanei ham? Kagelkhohna ajeh pipen tah chu ahi ahile, nupa hi kichen tengle kingailu ding le, chuteng le kipah tah a hinkho mang dinga kicheng ahin, chule inchen sem ding, insung sem ding kihi ahi. Ahin hiche inchen sem ding ahin got teng chule boina hahsatna ahung kitoh jin, khatvei kom le nupa hina a kihetkhelna, ahilouva ahile achaina le kikhenna chan gei jong asohdoh jin phamo kasa lheh in ahi. Hichan gei iphana jeh chu ipi ham itile thil neocha cha jeh a ikihetkhelna jeh ahi nom in ahi. Hia chu aphatcha kihilna dih ja kha a, chuteng le kihilna dih ngai kha a, hiche chu jop chu thilpha ahi ti hi kahetchet behseh jeh a hiche thudol a hi kahung houlim ji hi ahi. Tunin jong ihet diuva thil khohtah thupi mangchan kahung houlim nom in ahi. Tunia ihoulimna diu chu nupa hi kidei thei, kingai thei angai ahi ti hi kahin seinom hi ahi. Nupa hi ikichen masangin ha ngaiyin akikingaiyin, ha deiyin ikidei jin, amavang ihung kichen jou tengle iti ti ding ham khat na chu angaidan a kigelin kingai ding, kidei thei ding ahi ti pa chu ihaimil ji tauvin ahi. Hijeh a chu tunia hi nupa akicheng damsunga chengkhom ding ho chu kingai thei angai ahi ti hi kaseinom hi ahi. Le nupa kidei kingaito theina dinga het ding le bol dinga thil khoh ho ihin sei masang uvin, keini nupa i atile kahiti kingai lhon ham? Tamtah um ding ahin, ahinle chuchu khat khat kahin sei lhon ding ahin, kaloinun hin sei masan tin, i atile kei hi eihiti ngai ham ti ahin sei de. Masapen a kahin seinom chu hile, gol bang banga kaum thei lhonin, chule abana chun kangai theina ajeh hi ama hin kalungkham kalunggim kom jongle eihilin, chule eitilkhou jin, lunglhahna ding tamtah ho, lunglhahna thei tamtah lah jong ama hin eihil thei jin, eiphoh thei jin, tia hi, ti jong hi, hin kangaina khat hi, pa bang banga kakingaina thei khat jeh a kanei jeh a jong hi kangai hi. Kaloinun ipi jeh a eingai ham ti chu ahin seitan, nana hesoh kei uvin, tun ken ama ipi jeh a kangai ham ti chu gasei inge katin. Kaloinu kangaina jeh hi, kathildu eihetpi in, chule hilthei a um jeh a hi kangai ahi. Pasal hin iji hin idu bang eihetpi a, chule hilthei a um le kingai ahi ahi. Het diu khat chu, kathildu agelkhoh dan dan chu hi bazar niseh le Friday ni hi bazar ni ahin, hiche hi motor chana hi packet lentah khat hin chohpi a, ka speech ding ho kasut teng chule kalunggel hatna dinga, hiche hi kaneh a cha hi kasut ji hi ahi. Hia hi kathildu hi agelkhoh in, bu le me hen lang thil dang dang hijongle, kolbu jong kadu a, kadu jeh a chu bazar a amu popo hin choh teitei. Naga jong ahon a ahile, atangpil khu kadu a, kadu hin kanun jong hiche khu eikoipeh ji ahin. Aman jong asunjom peh in. Naga cha tangpil cha chate pil hel kei boipi. Nia hi kaloinu kangai theina chu kathildu eihetpi a, chule hilthei a um jeh a hi kangai ahi. Nupa kingai thei tah hina dinga ihet diu le ibol diuva thil khoh phabep khat aumin, hiche ho chu abancha ihin sei diu hi ahi. Amasapen a isei nom u chu hi ahile, nang kipana ding jeng nahol sangin, naji kipana ding joh chu hol jing jingin, ti thu hi isei nom u hi ahi. Aji kipasah thei numei hile pasal hile hiche ho hi kipah tah a hinkho mang jing ahiuvin ahi. Mihem in eima kipana ding jeng ihol teng le kipah lou tah, lunglhai lou tah a kium ji ahi. Najin nangai theina dinga chu, naji kipana ding chu nahol ngai ahi. Nupa kihetthem louna hi ipi ham, eima kipana ding jeng igelkhoh a, eima kipana ding jeng ihol ji a, lunglhai lou tah a kium ji hi ahi. Chea chu, najin nangai theina dinga chu, nakingaito thei lhonna dinga chu, khat in khat kipasah ding chu hahol a nahol diu hi ahi. Kei jinei kahitan, tua katoh ding lenpen hi, ka inneipu numei in jong agel ding chu, tile pasal in jong ka inneipi hi kakipasah ding ahi ahi. Sopite ho, nupa hinkho hi lungset umtah ahi ahi. Inchen ding, louchen ding, chate jeh a ilunggim ilungkhamna kom um ahi. Hijeh a chu khat le khat ikipasah to louva ahile lungdong lungkham a jong kithi jeng thei hi ahi. Chea chu khat in khat kipana ding chu ingaito a, khat in khat kipasah ding chu thupi pen a ingaito diu hi ahi. Tengle anina a isei nom chu ipi ham itile, naji lunglutna, najin ipi thil adei am, chutengle najin ipi angainom am, najin ipi adu am, hiche ho chu nahetthempi angai ahi, ti hi kahin seinom in ahi. Iji lunglutna chu lunglutpi ding hi ahi. Tengle iji thil dei jong chu deipi ding hi ahi. Pasal ho dinga kaga seinom chu ipi ham iti, eiho chun ponjem ho jong chu kidei lou maithei, pahcha ho jong chu donse a kinei lou maithei. Amavang iji chun ponjem ho chu amu tengle, ahi, hiche hi ahoi e. Ahilou ahile pahcha ho jong chu hiche pahcha hi ahoi e. Hijeh a chu iji lunglutna thu a jong chu iji chu houlimpi jep ahi ahi. Chutengle numei in jong najipa lunglutna thu ho a chu nahoulimpi ji angai ahi. Najin ipi adu am, ipi adei am, ipi chu avet nom am, hiche ho a chu nang jong nalunglutpi jep ngai ahi. Kei jong hi adihtah sei dinga chu mukbang kiti ho a hi lunglut lou hel kahin. Ahivanga chu kaloinu hin kidang tah in mukbang kiti ho hi avet nom in. Hijeh chun kalah lah le kaji ahi jeh a chu kaga vetpi jin. As, kavet nom tah e. Atui tuh mong mong e, chilput um jeng e, thil neh dan chu kaga ti jin ahile, ama jong athanom jin ahi. Hitobang ma a chu kei lunglutna khat jong chu aman eihin vetpi ji hi ahi. Lunglutna a eilunglutpi le hilou, kingailu hile. Chijeh a chu, eilunglutna, eilunglutpi a, ilunggel, eikibahpi ho chu kingai ji ahi. Hijeh a chu, seinom u chu, iji lunglutna le, athil dei ho le, athil du ho le, avet nom thil ho a jong chu eiman lunglutpi jep ngai ahi, ahin hiche ho chu hetthempi angai ahi ti hi iseinom u hi ahi. Tengle abana iseinom u chu, athumna a iseinom u chu, naji pahcha jing jing in. Nupa hinkho nomlou tah a kimanna hi, iji taimo jing jing hi ahi. Hiche hi lungmecho tobang hi ahi. Lungmecho chu natahsa chunga nakoi lou ding hi ahi. Hiche nade ding hi ahi. Natithah ding hi ahi. Nupa hinkho loi khat anop louna hi ahile, toukhom teng ule kidem to pai, kiseise to pai ding. Atoh lou, abol lou ho, chuchu nabol lou, chuchu nasei lou pi chu, tia kitaimo to pai jing. Ani ni lhon a chu lungmecho bang jing, kidep to pai jing, kikit to ko pai jing. Hiche chu iti kingai thei da. Kingai theina dinga chu khat le khat kipachat to a, khat le khat kiseiphat to ngai hi chu. Hiti teng chule hung kingai thei hi chu. Nang nadem naseise jing jing ho chu nangailu hel. Ahilou nang nataimo jing jing ho chu nangailu hel chu, naji hile koi hile chu ho koma chu tou jong kitou sot nom lou chu. Amavang eipahcha ho koma chu sun nilhum a jong kitou thei chu. Ahoulim chu kingai nom hi chu. Hiche jeh a chu khat le khat kingaito theina, khat le khat kideito theina dinga hi kipachat to a, kiseiphat to angai ahi ti hi iseinom hi ahi. Tengle alina a iseinom a thupi pen khat chu hiche Pathen chan melchih ten. Iji chu kivoppi ngai ahi. Toukhompi ding hi ahi. Houlim khompi ding hi ahi. Naji toukhompi nom lou hela, houlim khompi nom lou hela, vahkhompi, kholai jong vahpi ji ding. vahkhompi nom le hela, kilhonkhompi nom le hela, na um ahile, iti najin na ngai ding ham? Chea chu khat le khat kingaito theina dinga chu, khat le khat kideito theina dinga chu, kivop nomna lungthim nei ngai ahi. Mi bang khat hi tadmo um tah chu, midang toh houlim le ni lhumlhum a houlim thei. Ahilouva, ahile midang khat chu toh kivop le ni lhumlhum a kivop thei. Aji toh kivop ma ahile, chomkhat a khop pai. Chu chu dan dihlou hel chu. Damsunga nachen khompi ding chu nagolpha pen ahi ngai ahi, ahi. Natou khompi ding, nahoulimpi ding, naneh khompi ding, nanui khompi ding, kholai nalen khompi ding, bazar nakai khompi ding. Hiteng chule nakingainau chu pung cheh cheh ding ahi ahi. Nakikhen kah lhon chana chu, nakingailutnau chu lhasam cheh cheh ding. Ahilouleh nakingainau, nakideinau jong lhasam cheh cheh ding ahi ahi. Kaseinom chu nupa hi dongma kingaitah bah jing jing ngai ahi. Mi loi khat chun ahi ahile, kichen masanga ngai a, kingai a, kichen tengle kingai talou chu chu dihlou hel, phatlhemna hi bouvin ahi. Ingai pen ding chu idamsunga kikhenpi lou dinga ikichenpi isi chu hi chu. Eia ahi phatna chu, hangai a eingai theina dinga chu phat got ding. Alunglhaina, akipana chu hol ding. Alunglutna chu lunglutpi ding. Ahilouva ahile, kivoppi ding ngai ahi, pachat ding ngai ahi. Achaina kahin seinom chu nupa kingai thei hi aphatchom dandan hi, nupa kingai teng chule nupa hinkho nomtah kipah tah kimang thei ahi. Chutengle nupa chu ikingai thei a, ikideito, ikingaito thei ahile, khat nin khat sei chu kikilahpeh to ji ahi. Thungaina um ahi chu. Tengle abana chu nupa chu ikidei ikingaito thei ahile, inchen louchen semdoh dinga thahatna kinei ahi. Chujeh a chu tunia hi nupa hi kidei kingaito thei angai e ti thu a houlimna ihin nei u ahin. Hiche houlimna ana ngai ho jouse naumna mun cheh uva Pakai Pathen in phattheina boh tauhen.